karing sablang melalang. Uling king uli na, melalang ing sablang at subanwa, at keti king labwad. Ing sablang mayakit, at ing sablang mayakit. Ding trono, ding dominasyon, ding pamuntok, ding upaya, ing sablang bage, melalang, king kapamilatan na, at para kaya. Bayong melalang ing nano paman, ya at inayo, at kayagong na, ing sablang bage mirinan sarili ng kabilyan. Nyening ing banal a kapulungan, yaying katawan na, ya naman ing buntok na ning banal a kapulungan. Antina ningya ing kamamulan, ya ing pangane karing mi pasublian miye. Yinasat iya ing sukat makapayikit tili king sabla. Ing Diyos mismo biriyan na king ing kabilugan na kadyosan, makasawt king anak na. At ing sablang bagay keti king yato o karimbanwa. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Nuanya ing daratang. Ginoo mantabi ke kayo at kekan timurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Inyang pinakure king krus si Jesus, ting mapilan karing pamunto ka Hudyo ang makabusal karing tao, piglibak de ngarang sinabi. Ninigtas no ring aliwa, albenta mong nung agyunong iligtas ing sarili na, ang tinaning yakanu ing Kristo, ing Diyos, akayang pinili. Ding sundalos may kiyabiabela naman king pamamalkara kaya, lepitan de at inalukan ding alakamaslam at ngara. Iligtas mong kay kang sarili, nung ikapining hari daring Hudyo. At inmeto nga karatula, abinilira king kabuntukana, at antikening makasulat ka rin. Itiya ing hari daring Hudyo. Ing mapanako asinisi, pati na itang metong karing kriminal na kayagnanang makapako, may kitang bulugya king pamagligbak kang Jesus. Wari iking Kristo, iligtas mo yung sarili mo, at pakiligtas mo kami naman. Dapat ita namang metong nga kriminal na sinalabat ya, at inamanwane nga na. Talagang ala na kang takot king Diyos, para tamang makapako karing krus, dapat ikatang adwa, sukat kay katang magdusa, ulining pangintuliranan ng kay katang kasalanan. Dapat ing taong iti, alaya mang depatan na anumang marok. At nga nang sinabi kang Jesus, Jesus, ganakan mo ko sana, potang miras na ing pamagari mo. At nga nang may kibat Jesus, sasabihan kong tutuke ka, nginimuring alo iti, makyabe ka kanako, king paraiso. Kapatading mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo.
Ganiti pong masanting kayaldawan at piyesta ng Kristong Hari. Palakpakan tayo pa nga pong Ginoo. Baya payabak po, kekaingan. Magandang umaga, pati na yung mga pilgrims natin sa galing sa ibang lugar. Solemnidad ni Kristong Hari, ang Hari ng Sanlibutan. Alam niyo, bago pa lang piyesta ito, 1925, when Pope Pius XII declared the last Sunday in the liturgical calendar to be the solemnity of Christ the King. Pati yung kulay nito, kung makita niyo siguro sa ibang mga lugar, puti ang vestments, no? At kung pagka-traditionalist, red. Nika majestic, ne? Munta ka mo ang lalaming altar, malutungan, pati yung pari, yung center of attraction. No, Jesus is the center of attraction. Makared yan. Since 1925 to 1969, yung vestment red. Pero pinalitan na yan ng white nung Vatican Council II and the Pope. Pero para sa akin, yan sinasabi, Christus vincit. Ba't hindi ko narinig yung tatlo? Christus vincit, Christ conquers, Christus regnat, Christ reigns, and Christus imperat, Christ rules. Christ, siyang mamamahala. Kung nagwagi si Kristo, parang mga martyr diyan. Yung mga martyr, suot nila, red. Kahapon, piyesta ng Santa Cecilia sa ating mga choir. Kahit hindi kayo yung Santa Cecilia choir, no matter day. Kapistahan nila kahapon dahil piyesta ni Santa Cecilia, our musician. Ano po? And this coming Wednesday, we'll be celebrating Red Wednesday. I-explain ko sa inyo kung anong Red Wednesday, this coming Wednesday. Ano po? Magsusot tayo ng pula. Nakapaloob dito ang kapistahan ng Kristong Hari. Kung siya nagwagi, para siyang martir. Nagwagi siya kahit sa kamatayan at kasalanan. At ganoon din, siya ang maghahari sa atin. At siya rin ang mamamahala sa buhay natin. Kung ito ang ating ipinapahayag, ay siguro isang malaking pag-asa para sa ating lahat. Cristo Rey Sunday ngayon, magko-closing ceremony tayo. Sa closing ceremony, di ba masaya yan? Supposed to be, may patimpalak. Kung ano man yan. For example, kung tournament yan, siyempre may mga medalyang ibibigay. Kung graduation yan, mayroong mga tropeo at medalya. May corona. Kung Olympics o pageant man yan, ay may koronang ibibigay. Di ba? Ganyan ang closing ceremony. Masasaya. Pero kapag napakinggan ninyo yung Ebanghelyo, the context is about the crucifixion of the Lord Jesus Christ. Nakapako na siya sa krus. At dito niya sinabi ang kanyang paghahari. Ito ang ating ipinabahayag. Pero ganun pa man, kahit sa konteksto ng pagkapako sa krus ng ating Panginoong Jesucristo, ganun din, hindi naman masaya ang konteksto. Pero marami yung mga sumisigaw, marami yung humihiyaw, at sinasabing, iligtas mo ang iyong sarili kung ikaw ang Kristo. At maraming tao noon, parang silang nagtagumpay yung tao. Masiglalo, mag-cheerlo. Bala mo rin cheerleader, kantsawan at pamanuya. Pituya-tuya riyan naman, deng sundalos. Pating sundalo, tinuya ang ating Panginoon Jesucristo. Ngayon, mamili tayo ng hari sa ating kapistahan ngayon. Kutang, nino, ingke katang pagarian, itang bubulad, itang may nakaut, itang namikimot, ikriso yung hari nga tamo. Nino talaga, ing sinambot, king eksena ng Ebanghelyo, nining hari, itang gugulisakan, o itang pangulisakan da, ay itang igugulisak king hari tamo. Ibig sabihin lang ito, dalawang bagay, sa pag-angkin natin sa ating Kristong Hari, siya pa rin. Kahit na siya ang hari, tayo pa rin ang pipili. Hindi niya pinipilit ang kanyang sarili para siya ang ating maging hari. Although alam naman natin, kung siya ang ating susundan, walang hanggang buhay ang ating makakamit. At siyempre, hindi naman niya pinipilit ang kanyang sarili. Kaya nga, parang kontrobersyal itong closing ceremony natin. Hindi malinaw kung sino ang hari na pipili natin. Tayo ang pipili dyan. Di tulad ng mga laban ni Pacquiao noon, parang maraming unanimous, yung beauty pageant yata, nagkagulo sila. Hindi naman yata unanimous. Anyway, kahit sa ganyan, pag may judges, wala tayong magagawa pag ganyan. There is a role. The judgment of the judges is always final.
wala kang magagawa. Ba't kumuha ka pa kayo ng mga judges kung ang sa inyo ang masusunod? Pero para sa atin, ang ibig kong sabihin, tayo pa rin ang pipili sa paghahari ni Kristo. At anong klaseng paghahari ang ating pipiliin? Lawin niyo po, na pemilit Jesus yung kayong pangahari. Ganyan marapya kang Pilato. Diba sinabi ni Pilato, isa ka bang hari? Ikaw ba ang hari? Kasi sa nakita niya, naka-corona na siya ng tinik, koronang suksok, tapos wala naman siyang setro. Tapos wala naman siyang magandang damit na tulad, maganda ba yung sinusuot ko sa kanya. At yun nga, ang paghahari ko, sabi ni Jesus, hindi tulad ng paghahari dito sa mundo, kundi sa langit. Yun ang kanyang paghahari. Kung ako ang hari, di sana marami ng kampong na dumating dito para alalayan ako. Pero hindi ganun ang nangyari. My dear brothers and sisters, may kukutnanan, saning pilinan. Ing sarili ang magare o ing sarili ang tatawli. Mayagkat nino yung tukyan, ing hari king cross o dingari nga ng cross. Yapin, para kay katamu, kaluguran kong kapatad o yan kay katang papasyag. Ngayon dalawang bagay na gusto kong ipahayag tungkol sa challenge ng ating kapisahan. Ngayon, una, ang pagkahari ni Kristo. Sabi ni Jesus sa isang tulisan, Dimas ang pangalan niya sa ating tradisyon, ano? Si Estas yung hindi nagsisi, si Dimas yung nagsisi, yung kasabay ng nakapako, Panginoon, alalahanin mo ako kapag ikaw ay nasa paraiso na. Anong sinabi ni Jesus? Today, you will be with me in paradise. Binigay ni Jesus ang paraiso sa kanya. Ngayon, para sa atin, ang paghari ni Kristo ay parang paraiso yan. Siguro, isang practical na challenge dito na pwede nating may sa buhay, huwag ninyong gawing mahirap ang kahari ng Diyos para sa iba. Lalong-lalo kay kaming pari, kahit pa kasakit-sakit yung kairianan ng Diyos. Yak naman medyo, kailangan gawin tayong mayan, yung pamagari na ng Diyos, tanang pakasakit, para milapit na rin tao kay nga pong Ginoo, at the same time, para maging mayapla, o yan, siguro yung kakatamong gawan kanite. Nung Jesus, agyamang ining makasalanan, kitang oras ng kamatayan, taulinamor po penandit, matene, kanita na pa din dam siguro yung lugod, ngayon mo rin miyabi ka to. Penamdaman ang ating niyang kayabe. When I was in San Rafael, Macabebe, I made a play. Balo playwriter ko naman, at tinangapulong play agiwa ko, kareni, San Dimas, nga na, during Good Friday, karimya po papalabas ito. San Dimas nga na. Isang taong binigyan ko ng background, history, kung sino si Dimas. Ba't nagkaganon siya sa kanyang buhay? Kasi walang nagmahal sa kanya. Kung tinatawag niyo akong tarantado, nagpakatarantado na ako. Sabi niya, ausan niyo kumapana ako. Potang ating mawawala, kete king baryo, kakuyungan pantunan. Tabakit akong mapanako, kete, nga na, Oren na ka na akong linya, ausan niyo kung animal, nyamig pa ka-animal na akupin man, nga na. Pero ba ng tauli, mayroong isang nakakilala sa kanya. Mayroon siyang nakasama kaysa ilang sandali lamang ng kanyang buhay at siya naging masayang-masaya. Panginoon, alalahanin mo ako kapag ikaw ay dumating na sa iyong kaharian. At sabi ni Jesus, ngayon ay sasama kita sa paraiso. Now na, ngayon na. Ang saya siguro niya, sabihan na po yung hustler, snatcher, Dimas. Bakit? Matay niya mo ay snatch niya pa yung kaya ng banwa. Pero adya mo ita niya po. Pero ibig sabihin niyan, ang awa ng ating Kristong Hari ay walang hanggan. Alangangga in kayang pamagari niya. Yan mo naman yung papagarian tamo. At itang nauna, itang ngeni pa mo para anastano. Ang kaharian ni Kristo ay hindi pinapangarap lamang. Iya mo kabud pangarapan o paninapan ng kairianing Diyos. Ay potang mateko, miras na ako ka rin. Bala mo magfantasize tamo mo, Ngeni makanyaning biyeko, ay keng susunod na biye. Aliwa naman, masanting siguro, potang abe ko rin Kristong Hari. Lakota keng isip tayo ito. Yung kairianan ng Diyos, keti payato, kekataneng pangadyan, wari. May pamintuan ng lamu, datang kaya kaming kerian mo, keti sulip, antibanwa, emo king banwa, keti pa sulip, keti baking yato. Yan, kaya katanang
pagnasan, At mahal mo rin, ni kailalon tamo, mas mayapit ang future. Adi, ngayon pa mo, lawen taning kayapan, kaya katamo king balang metong at metong, lawen nyo, mela lang tang mayap. Sana papanatilian tang itang kayapan ito. Mela lang tamo, kaya ng Kristo, yung kaya katang tutukyan, yung kayang pamaghari. Yung Kristo ang uri, yung magari. Iligtas mo kaya kang sarili, o tinagaw ang Kristo ang liligtas kayang sarili, kasi yung kayang pamangabos mo king sarili. Ikabos na katamungan, gana-gana. O nakayagawa yung lekoning sarili na king krus, pwede nang gawa na ito. At yung metong pelikula, The Last Temptation of Christ, but it was banned in the United States. Pero seminarista pa kami noon, Betok suya ka ni Kristo, tapin lekoning sarili na. Kay bot, nang bilyari, lalo yung may kagulubi. Anyways, just kaya mo po ito, movie mo. Pero yung totoo, Jesus, yung titingalaan tamong hari yang makapaku king krus. Uling pinako na yung lugod na king balang metong at metong kay katamo king pamagligtas sa gawa na karing sabla. At kapamilatanan ng pamagserbisyo ng apepakit, king kayang pamaglugod, king kayang pamagingalipan, king kayang pamagpakumaba, karintamo maging hari mo naman. Sana itong uring Kristo na ganito, siya sana ang maghari sa atin. Si Jesus ang ipinapahayag nating nagwagi. Siyang maghahari. Siya na sanang mamahala sa ating buhay ngayon at magpakailanman. Amen. Kaya rin na po niting kikatang pamipasyag kasalpantianan, 4 ka rin kapatid tamong lalaki, may instalala po bilang bayang membro na ng EMHC, Extraordinary Ministers of the Holy Communion. Talakad tamo po, ipasyag tayong kikatang kasalpantianan.
Gampanan tayo ngayon rito ng pamitalaga king kasiwan karing bayong extraordinary ministers of the Holy Communion. Maya payabak po, kaluguran kong kura paroko, ampong balaya ng Diyos, ketiking parokya ng Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. Malugod mila pong ipakilala ngayon ng kaurasan, dimbayong kasaw patulasuyo king banala pamakinabang, abigyari king pamagaral ang pampamagsani, makaayon king tuntunan na pairal ng komisyon ng letuhurya ng Arkidiocese. At kaniting kapag masusyan ng banala Eucharistia, adwan ko kaya kayo, ing kapamilatan nyo, mitalagala bang gampanan ing karelang kasuywan, ing Arkidiocese, lalo na king kikatamong parokya. Aw santala pong kining harap di Brother Eliseo Magtoto, iba't king komunidad ng Barangay SLS Zone 2, Kabetikan, Bacolor, Pampanga. Brother Romeo Sinuki, iba't king komunidad ng Purok 4, Kabetikan, Bacolor, Pampanga. Brother Leoncio A. Rivera, iba't king komunidad ng Barangay Sitio 4, Barangay Kabetikan, Bacolor, Pampanga. At Brother Rolando M. Vitug, iba't king komunidad ng Barangay San Miguel Betis, Guagua, Pampanga. Makanyan mo naman din kanilang esposa, ban ang tabayanan, dalaring tingarap. Kaluguran kong EMHC, pagmasusintay ngayon kaurasan ng sibuling panibatanan pong taluktok, akapupuntalan ng Biye Kristyano, yapin ng Eucharistia, itiing pekamatas diling pamipasyak ng kekatang pamanyamba, kaniti magaganap yung misteryo ng lugod at pakalulo ng Kristo, akapamilataning pamamyan aking kayang katawan, ban maging pamangantamo. At iting kayo sa natatangwanan nyo king balang pamikatawan na sasahab kayo king kapag masusyaning ba na pamakinabang. Huliniti, sukat kayong maging halimbawa ng Biye Kristyano king kabanalan, panugali at pamirapat dapat, pagsikapan yung dagol at lumalaming kekong kasalpantianan, kapamilatan iting sakramento ng lugod at pamisan metong. Tandaanan niyo, agyamang dakal tamo metong tamo mong katawan, huling kaya betangan king metong mong katawan ng Kristo. Ngini ka pamilataning upay may pagkalub ka na ako, harapaning Diyos ating banal kapulungan, deting may kaganap na karingadwa ng panuntunan ng Arkidiocese, mitalagala para king kasuyuan ng EMHC, kaniting banwa hanggang banwang kadwangpulo tanam. Ipatong ngeni ing palad king wanan yung gamat king kekong salo at pakibatan din kanakong makatuking kutang. Kaluguran kong kapatad, malugod yung tatanggapan at ipangakong gampanan ing katungkulan ay dakiing katawan ng Kristo ning Ginoo, karing kapatad king kasalpantianan, banlayan pasignakan ing kapulungan. Ipangako yo idakiing banal na Eucharistia king mepdong kaingatan ang puang kagalangan. Ipangako yo ing mamintu karing tuntunan ng EMHC ampon ng Arkidiocese para king panyulong ning kekang kababan ampon bie pamanyuyo king liturya ngini po mabendisyon la ring karilang gamit at mipasulod la karining kapatad ta. O Diyos, igpami, bendisin mo sa rin ng kapatid mi at tinanggap karing kasiwan, patnubayan mo sa anak king kekang espiritu, ban parati ding pagkalub ing katawan ng Kristo,
lalong-lalong karing mangailan at sasalpantay kaniti, mibibilang tapat, nginit manggaman kabilan. Amen. At bendisyon ng may payang Diyos, pagkalman grasyang kailangan niyo, nginit manggaman king alangangga. Amen. Marap ko ka rin tao. Bilang tandaning pamanagapta, karela panakpakantala po rin ang kapatid tamo, kaniting kay katamong kasiwan, katiking kay katang Shrine Community. Munta na po po kayang lugal yung salamat. Talakad tapo ngayon ni para karing kay katang panalangin pangbalda. Kalugurang kong kapatad, manalang tangin iking Ginoo kambeta rin kay katang kapaknasan, ban kaya na lang ipagkaloob din kay katang kaiduanan, karing balang panalangin nga atang makibat, datang sana kay kami ing pamagari mo. Datang sana kay kami ing pamagari mo. Para king banal na kapulungan, ing tandaning pamagari ng Kristo, banibuklat na laring gamat na, king pamananggap karing taong ibat, karing balang lahi, ampong penibatan. Manalangin tamo, king Ginoo. Datang sana kay kami ing pamagari mo. Para karing mamahala kay katamo, detang at sukaring posisyoning upaya, ban mamahalala sana kambening belwan, ampong integridad, susuyo king pamangailangan ding sablang tao, manalangin tamo, king Ginoo. Datang sana kay kami ing pamagari mo. Para karing kakilala kang Kristo, ban king kaya paning pilubluban da, akilala ra ing upaya ampon lugod ning miglalang karela, at king kapamilataning diwaning pamikakapatad, sumulong tamo kambera ring kapayapan at pamisan metong, manalangin tamo, king Ginoo. Datang sana kay kami ing pamagari mo. Para karing sablang kayanakan, ami pakamalan, mipagkalaman, ampong mipasignangan, ban masigasig ng isundo ing misyon ng Kristo, king kagiwan, ampong panawunda, manalangin tamo, king Ginoo. Datang sana kay kami ing pamagari mo. Para karing pakakalulo tamong kapatad, ding darano, kakao, alang piblasan, ampong pibale-bale, tamasandasana ing lingat ning Dios, king kapamilatan ning kasiwan tamo karela, ing pamamiya tamong panahon, kagiwan, ampong kayatinan, ay emanayang nanong mga blas, manalangin tamo, king Ginoo. Datang sana kay kami ing pamagari mo. O malugod na Diyos, tirwanan mo kami king upaya ning puso ang panlugod, may gitiang maula kesa king upaya ning pibandyan ang pon kayupayan. Pakiramdaman mo kami, ngayon pangadiming panyatangang pong pangatupad ng pamagari mo. Tiyadan mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, banding kay katangdaon matanggapla, harapaning Diyos sa may payang totoo. Tanggapan sa aning ginuiting daon karing gamat mo, hingkapurian po ni kaligaya ning lagyuna, hingkasaplala tamot ning mabilog ng banal la kapulungan. Manalangin tamo, Ginoo, daran me kay ngay ning pangasot mi keka ring tao. Paniga po mi king mismong anak mo, paggalod na nasana ka ring sablang bansa kay tiyato, ingkalam ning kametungan ng pon kapayapan. Yang mabibit magari, manggaman king alanganggang. Amen. Ing Ginoo mantabi yake kayo, At kekaan timurin, itas sila ring puso yo. makatas na lo, King Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuli. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man o igpa, Diyos ang malugod, ampon maganak ha. Ampat king laruning kadigayan mo, linyan may Yesu Kristo ang ginomi, paring alangangga at hari ning meto sikluban, banking pamidaw na king kayang sarili king altar ning krus, antimong kalinis-linisan na dawon, ampon ayin ning kapayapan, apakyabutan na ing kaligtasan ning meto ketawan, at lain na yung pangnesa keng meto nga kayarian na ilang kapupusan, ing kayarianing katutuan ng pon bie, kayarianing kabanalan ng pon grasya, kayarianing katuliran, lugod at kapayapan. Ulinita, kambering sa blangkoro ring angeling banwa, daralit kami king nagaya mo lang tuknang ikamingan, ngaming pupuri. Kapining banaloy pa, iking sibol ning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating daon king kekang espiritu. Ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginam Yesu Kristo. At atanda nami pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, kinuwaning tinape, pepasalamatan akat pinuri. Pirasunet binyene kaning kayong disipulos nga na, kuwanan yiti, ikayo nga nat kanan ye, uling iting kanakong katawan, amidawan para ke kayo. At makanyan mo naman kay bating apunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyene karing kayong disipulos nga na, kuwanan niya iti ko ang minam ko kaniti, uling iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at ingalanganggang tipan. Ami bobo, para kay kahit para karing sablang tao, ban keta mi patawaran na ring kasalanan.
Daptanyite bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasal pantayanan. Iniyang ining gaganakan migpa, ing kamatayan at pangasbili ng miyaning anak mo, darami kaiting tinapay ning biyat kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo keng matampang tala kadara panuban sumuyo keko. Mapangbabaming pagamuwa mo, kingi kami ng sanang may sulo-sulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpaing sa iglesyang makalaganap king meto yato, ban bigyan na sa aking lugod. Kambi ng Leo kalabing apat ake kaming papa. I Florentina im kek may arsabispo ding sa Blampari, diakono at susuyo king kekang Santa Iglesia. Igpa, pakrandam mo sa yung panlani ding pamilyang pilunong marap kekang ining kaurasan, ikam kang sinimba, pati ring magperegrinasyon king Aldoite, ding kapal ming EMH, binyeding ka rin sarili, at makamunin din kaya kaming panalangin, kapasalamatan, at panalan ka rin masakit at miyawan na biye. Pakaluluan mo kengan. Gawin mo keng karapat dapat magamit king biye langangga, ban kambening nuwan a Virhen Maring Induning Diyos, kambenang San Jose Malang Esposo, ding sablang santo, tinupad malmong kaburian, king kekabaning panawon. Apor yan at paligayanda ka sana, kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu, kagumning Espiritong banal, pupuryan dakap at parangalan, manggaman king alanangga. Kayarianing igpa, kari nakatangan Yuli, ning migwaging Kristong Hari. Manalangin tangin ni king igpa, kari nga manong tiro ning Ginoong Yesus kekatan. Oh
Ikabus mo kami, Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panon me. Ban king saup ning kekang pakalulo, parat king mikabos king kasalanan, mirigtas king kaligaligan. Kawang panay ming payatang Yesu Kristong kekaming talapangabos. Ginaming Yesu Kristo, sinabi karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo, emong sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunilawan ming kasalpantiyanan din kay kang iglesia, pamayapan me at bilugan nagpangking kaburian mo, igang mabibiyat magari, manggamanting alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabe sang parati ke kayangan. At kekan timuring. Bakit tapong ening misasan metong tangan king kapayapan. Kaluguran kong kabatado ining ginutang Yesu Kristo, ing makamaltang ginu at hari, alinugod sinuyo at may matawad kay katamo. Mapalad taming tama sa breng lalapit, tatanggap ang ponsasal pantaya kaya, Ginoo. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat ikas miya ang amano mo, kumayap na ako.
aking panalangin kay batning pamakinabang. Manalangin tamo. O Ginoo, king pamisulo-sulo mi kaniting bangketi ning bielanganga, mirarangal kaming makasuyo keka, king lalam ning estandarte ng Kristong Hari, mga intulid kami sanang mi alang kapupusan, kambi na king keriya ng karinbanwa. Itiadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Panalangin king hubileyo ning kapanayan, o ibang at subanwa, manano na sa kasalpantayan na napigkalub na kaya kami, ning kaya kang anak Yeso Kristo, at ing apining lugod, milablab, karing puso mi, hinguli ning kaya kang banal Espiritu, banigising nangan kaya kaming banal pag-asa, ning panyatang ning kaya kang kayarian. Mananan na sa ning grasya, may bayo na kamingan, ating mga sipag at alapangambul karing binining ebanghelyo, at iya namang mibayo kaya kami king mabilog ayato, king tunay pag-asa, painturo king bayong yato, at bayong banwa. Hanggang king upayaning karokan masambot, at ing ligaya mo yung sunlag kapilanman. Mananaw na sa ing grasya ni ting obileyo, pabalo nangan kaya kaming peregrinos ning kapanayan, yung pamagkamit karing tunay pibandyaning banwa, at baning mismong grasya mo yung mipalaganap. Yung tulat kapayapan ning kekeng talapangabos, yasa na mikalat king mabilog ayato. Kaya ka o Diyos, ing alangagang kabanalan, ing ligayat kapurian, manggaman king alanganga. Amen. Si Claude tama po. At kay kapuindang Birhening Lourdes, ing pag-asala alamong pepamalino, inyang paslag kang kayo san king pamagbayo, ami patibayan ka rin dakalang makasalanan magbalik loob king Diyos at may ngaulong masakit. Kiyatang sibol, mawas kami naman sana, king pamikasalang mi kamabiyeb disposisyon, king dapat minggawan, tutukiking kaburyanin kay kang anak, Yesus. Kayan tabi ka naman sana king pamaglayag ming peregrinos, ang mabiyek kasalpantianan, king grasyang kamtan mi, nginit manggaman king halanganggang. Amen. Ipamityo ka banwa mi sa melagyo mo, datang kay kaming karyan mo, mi pamiton ket sulipat ti banwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salami keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isaol kintukso, nanikabos mo kami king marok. Bapo Maria, mipto ka king grasya ganim Diyos tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nun niya panamang buong tiyan mi Jesus. Santa Maria, Dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras, ning kamatayan mi. Amen. Ligay king pampon, kinakampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alanganga. O Birhening Lourdes, ipanalangin mo kami. luklok kay pusagli para karing mapin na nakapabalwan. Abangkit ko po kay Miyerkules, November 26, Red Wednesday po, nung malari kong makamaluto, ang ting sabi ko, bilang pamaksan metong karing dakala Kristyanong ali ganda, mapepersecute, king Nigeria, papangaditala po, patireng anak, kinidnap na rin mag-aaral, yung metong pari, Petere, Father Bobby Pascali, Petere po niyang binabasa na Martis, at karining persecution matindi. O yun yung pakadita mo. Mabilugayato, itang Kristiyano, kaya bila po rin along sekta, siyempre. Itang malulupig, marakal pa, hanggang ining kasalukuyan, po. Kanya pong Miyerkules ito. At salamat karing binyan, karing sarili. Dini po nga pat ma-install EMHC. Salamat king pamamaking kay kong sarili. Labitan ng apat kanyan, Dati di natangkin ni at lula pang EMH ngayon labing apat. At least, magsimabingi pong karang nakalamisa, makasabla. Para kuwantala po rin kay katang EMHC, po, bayo. At pakay mo rin, masaya ko po kaniting solemnidad ng Kristong Hari, din kay katang choir. Napon piyesta ng Santa Cecilia, kay katamong ding patulunanda, ding Mater Dei narero ting kong samot. At ting kong alto, ting kong soprano, kagaling yun. Para kuwantala po rin kay katang choir, po. Salamat kung pamagkalwi ka rin kayo kung sa tingalong mag-serve mo naman. Kang Kristong Hari, yung kay katamong pamakyabe at yung kay katamong pamakyagom kayo na anumang talento, babiyatangan kayo. Talakad-tala po ngayon, para king kauling bendisyon. Yung ginawaman tabi kay kayo at kay kan at bendis na nakongan ng mahipayang Diyos, ningig pa
ning Anak at ning Espiritu Santo. Amen. King misa midani weta king kapayapan king pamamahala ng Kristong ginutamo at hari. Salamat, King King Diyos, Diyos. panapantayang Ginong Jesus, kay katang Ginoo at hari.